cápsula de esta secuencia que vamos a hacer. Vamos a realizar unas 7 clases de 20 minutos. Esta en concreto la puedes realizar en tu cama, sentada en cualquier sitio cómodo. Lo puedes hacer antes de dormir para liberar tensión, estrés o recién levantada. Como sabéis, es una secuencia de clases con un paquete de 7 en la que vamos a trabajar principalmente los isquiotibiales, porque dada la larga trayectoria que llevo estudiando, investigando sobre ellos, porque hay personas que simplemente van trabajando y consiguen un poco más de flexibilidad con algunos estiramientos y porque hay personas que no. Lo iremos trabajando a lo largo de todas estas clases, pero simplemente es por, entre otras cosas, pero un condicionamiento principal es la pelvis, cómo puede estar en anteversión o retroversión, cómo eso afecta a una higiene postural, quizá una curvatura demasiado marcada o menos marcada de la lumbar, y eso condiciona el resto de la columna, llegando a condicionar a las cervicales y a la mandíbula, porque como sabéis somos un ser integral en el que cuando un factor o varios factores no funcionan bien o no están en una posición adecuada, digamos, y no somos conscientes de ello, el cuerpo a lo mejor da el indicador en otra parte, ¿vale? Así que vamos a trabajar el cuerpo entero dividido en clases para que tú lo vayas realizando a lo largo de la semana y así vayamos encontrando una conciencia corporal, una flexibilidad, una elasticidad y una comodidad en nuestro cuerpo, desde la generación de unos programas nuevos en nuestro cuerpo, desde unos ejercicios nuevos, sutiles, suaves en nuestro cuerpo, para que lleguen al sistema nervioso de una forma relajada y no en estrés. No le vamos a dar estiramientos fuertes, agresivos a nuestro cuerpo para que nuestro sistema nervioso no se estrese más. Estamos buscando todo lo contrario: relajar, soltar y que nuestro sistema nervioso lo acoja, ¿vale? Así que empezamos. Como sabéis, vamos a ir por partes, así que vamos a empezar con la parte de arriba de nuestro cuerpo. Especialmente me voy a centrar desde la mandíbula en ejercicios para estirar y flexibilizar, sobre todo crear conciencia. ¿Por qué me voy a centrar aquí? Porque el bruxismo creo que es una de las afecciones que ahora mismo está más a la orden del día, que más le está afectando a las personas. El bruxismo es cuando muerdes, cuando aprietas la mandíbula de forma no consciente. Hay gente que lo hace solo por la noche, hay gente que lo hace también durante el día. Entonces simplemente vamos a hacer es liberar, ¿vale? Esto se ocasiona por muchos motivos: estrés, tensión, represión emocional, cuando pasa un acontecimiento y no lo digieres bien y por la noche lo rumias, o durante el día no le das vueltas a la cabeza y lo somatizas en alguna parte de tu cuerpo, como puede ser la mandíbula. Y esto a veces normalmente genera dolor en la garganta, en el cuello, en las cervicales, que se cargan muchísimo, incluso cefaleas y dolores de cabeza. Así que vamos a empezar, y para ello vamos a empezar con la lengua. Vamos a llevar la lengua, primero vamos a abrir un poquito los labios, vamos a separar los dientes de arriba de los de abajo y vamos a llevar la lengua a las muelas de arriba desde la derecha, y vamos a empezar a masajear los dientes hacia la izquierda, y cuando lleguemos a la izquierda, hacia la derecha. Cuando volvemos hacia la derecha y terminamos, empezamos por abajo, desde las muelas de la derecha hacia la izquierda y de la izquierda a la derecha. Y ahora vamos por dentro, desde las muelas de la derecha hacia la izquierda y regresamos. Paramos y ahora vamos a las muelas de abajo, primero por fuera, de derecha a izquierda y de izquierda a derecha. Ahora vamos por arriba de los dientes de abajo, de derecha a izquierda.
así observamos cómo se van movilizando los músculos de la lengua que están debajo. Y paramos ahí el movimiento. Así empezamos a sentir nuestra mandíbula, cómo la sientes. Observa si tiendes más a apretarla. Simplemente voy observando con los ejercicios si llevas ahí tu tensión de forma inconsciente. Vamos a empezar con masajes, así que lleva las manos al inicio de tu mandíbula, arriba al hueso que está aquí desde la oreja. El inspirar vamos a arrastrar nuestras manos, trayéndolas hacia nuestra nariz. Y al expirar vamos a regresar hacia afuera. Vamos a bajar un poquito las manos para pasarlas por el centro. Inspira, aprieta sutilmente para que se note que estamos pasando nuestras manos. El expirar vuelve. No hay dolor, y si lo hay, no apretamos, pasamos sutilmente. Bajamos las manos al hueso de abajo y seguimos con este automasaje. Al inspirar, masajeamos la parte de la mandíbula de abajo. Al expirar, vuelve. Y nos vamos a quedar aquí en este hueso, haciendo círculos hacia detrás. Los labios siguen entreabiertos. Cambia el movimiento hacia adelante. Los dientes de arriba separados de los de abajo. Suelta para el movimiento. Y ahora vas a llevar tus manos al hueso de arriba, al hueso que une la mandíbula con el cráneo. Y al inspirar vas a apretar. Puedes cerrar los ojos si lo necesitas. Seguir con tu respiración. Y al expirar, suelta. Suelta y puedes repetir este ejercicio de automasaje hacia adelante, círculos en el hueso de abajo y apretando en el de arriba
hacia el hueso de abajo de la mandíbula y al expirar vuelve. De nuevo inspira, arrastra con tus manos y al expirar vuelve. Baja ligeramente como medio centímetro tus manos y vamos a hacer lo mismo. Inspira, libera ahí. Quizá observes tensiones, no apretes demasiado. Simplemente pulsa para que tu cuerpo lo sienta. Y baja suavemente, inspira. Trae las manos hacia adelante, expira, vuelve. Inspira, manos hacia adelante, y en el cuello, expira, vuelve. Para el movimiento, toma una respiración profunda y vuelve a abrir y cerrar tu boca muy suavemente a ver cómo te sientes. Simplemente observa y probablemente hayas liberado. En todo momento sé consciente de intentar tener separados los dientes de arriba de los de abajo. ¿Vale? Vamos a continuar ahora con movimientos de nuestro cuello, así que para ello al inspirar vas a llevar la barbilla hacia el pecho y al expirar vas a arrastrar tu barbilla hacia el hombro derecho. Regresa. Inspira hacia el lado izquierdo. Expira, regresa. Inspira hacia el lado derecho. Expira, regresa. Inspira hacia el lado izquierdo. Observa cómo estás. Expira. Vuelve al centro. Y desde ahí vamos a unir este movimiento. Inspirando vamos hacia abajo y hacia la derecha y vamos a ir hacia detrás muy suavemente, muy sutilmente, observando nuestras cervicales, cómo se encuentran. Vamos a ir haciendo pequeños círculos. Ahora es la oreja izquierda la que pasa por el hombro izquierdo y vuelve al centro. Para el movimiento en el centro y cambia el sentido del círculo, primero hacia la izquierda, pasas por detrás, observa cómo se sienten tus hombros, para, y este movimiento lo puedes hacer 2 o 3 veces más, esos círculos muy suaves, rotando la cabeza y observando cuando pasa por las cervicales, cómo se sienten, sin ir más allá, simplemente recordándole a tu cuerpo que estás pasando por esa zona, ¿vale? Ahora vamos a los hombros, así que para ello inspira, eleva el derecho y baja el izquierdo, y al expirar cambia el movimiento. Inspira, expira. Expira. Y ahora vamos a empezar a hacer pequeños círculos, elevando uno y el otro. Quizá se empiecen a movilizar también tus brazos. Incluye tu cuerpo, no hay ningún problema. Para el movimiento y cambia. Observa que en este movimiento tu espalda esté alargada en una posición cómoda. El abdomen probablemente tenga que estar activo para no dejar caer la lumbar hacia detrás o hacia adelante. Moviliza para el movimiento. Entrelaza tus manos, palmas hacia afuera. Inspira, eleva los brazos. Y ahora vamos a observar qué pasa si llevamos los hombros hacia
si te quedas con el hombro hacia la oreja o lo liberas. Para ello, flexiona tu codo hacia detrás, mantén la mano activa. Inspira y expira 1. Inspira y expira 2. Inspira y al expirar vuelves directamente al otro lado, mano derecha apoyada, codo hacia detrás, liberando las cervicales de ese lado, el cuello. Si no te resulta muy molesto, puedes mirar la mano de arriba o simplemente quedándote con la mirada hacia adelante. La mano que está apoyada en la esterilla está activa para no estar cargando el cuello. Inspira y expira 1. Inspira y expira 2. Inspira y al expirar vuelve. Para el movimiento, ajusta tus hombros rotándolos hacia detrás, hacia el suelo y hacia afuera. Y observa si se ha corregido quizá una parte de alargamiento, si se está alargando la parte posterior de tu cuerpo, el cuello, si queda la mirada hacia adelante. Observa cómo son los hombros alejados de las orejas y vuelve a movilizar tu mandíbula, a soltar. Y ahora coge un cinturón que tengas por casa, un pañuelo, lo que tú tengas, que sirva como de cinturón. Y lo vas a coger más o menos, vamos a darle de vuelta, la apertura de tus hombros, ¿vale? Al inspirar, quizá un poco más, vas a ir hacia detrás. Al expirar, vuelves. Inspira, expira, vuelve. Observa cómo tu espalda está completamente alargada, tu cuello también. Como al expirar y al venir hacia adelante se abren tus escápulas, al inspirar y al ir hacia detrás se juntan. Como con este movimiento, expiro, vuelvo, se va liberando también tus escápulas, movilizando tus hombros. Como es ese movimiento de acercar los hombros y alejarlos de las orejas. Continúa, inspira, ve hacia detrás y te mantienes ahí. Inspira y expira 1. Inspira y expira 2. Inspira y al expirar vuelves, es muy intenso, sueltas antes. Y ahora suelta tu cinturón o quizá lo necesites porque vamos a ir con la mano derecha hacia detrás con el codo que apunta hacia el cielo y la mano izquierda va a ir por detrás a tocarla en este ejercicio. Si es mucho para ti o no se tocan las manos, simplemente con el cinturón, pues se pueden quedar así, para que se genere una apertura en esta zona y te quedas ahí. El objetivo del cinturón es para que si no llegan tus manos, no intentes llegar y estés arrugada, arrugado, echado para adelante, sino simplemente tu espalda se mantiene completamente alargada, tu mirada hacia adelante, tu coronilla alargada también. Simplemente lo que estás haciendo es una apertura en tus escápulas y en tu pecho. Inspira, vuelve, suelta, moviliza y ahora vamos a cambiar las manos. Ahora es la izquierda la que va hacia detrás con el codo que se dirige
pecho, proyéctate hacia el cielo y observa si se genera mucha curvatura en tu espalda, en tu zona lumbar. Activa el abdomen y simplemente proyecta el pecho, inspirando, y al expirar vuelve y te cierras, las escápulas se abren, inspira, las escápulas se juntan, tu pecho se proyecta hacia el cielo, tu abdomen está activo y al expirar vuelve, inspira, te abres de nuevo y al expirar vuelve. Para el movimiento y ahora vamos a ir hacia 4 puntos de apoyo. Observando que las caderas estén en línea con las rodillas, los hombros en línea con las muñecas. Y ahí vamos a alargar nuestros brazos hacia adelante, dejando las piernas ahí. Si te resulta muy incómodo, te pones una manta. Si estás en la cama, pues probablemente no te resulte incómodo. Y vamos a bajar nuestra frente al suelo. Si es mucho para ti, te puedes poner un cojín en la cabeza. Inspira y expira y observa el alargamiento de tu espalda, de tus hombros y cómo tu pecho se proyecta hacia la esterilla. Respira. Al inspirar observa el alargamiento de tu espalda, la curvatura que se hace en la lumbar. Y al expirar observa cómo el pecho se proyecta hacia la tierra, hacia el suelo. Vuelve con tus manos debajo de tus hombros, te elevas y ahora vas a llevar la mano derecha por debajo del brazo izquierdo, llevando el hombro y la cabeza